pagkasunod-sunod na panalo via knockout ng Hapones na si Masataka Taniguchi, ay nagkaroon ito ng pagkakataong lumaban para sa titulo ng WBO noong December 2021. Ito ay laban sa kampiyon ng Puerto Rico na si Wilfredo Mendez na didepensahan ang titulong ito sa unang pagkakataon. April 2022, apat na buwan ang nakalipas matapos panalunin ang titulo ng WBO sa minimum weight division, ay didepensahan ito ni Taniguchi sa unang pagkakataon. At ito ay laban sa kapwa Hapones na si Kai Ishizawa na pinatulog ang kanyang maging kalaban sa limang magkasunod na laban. January ay didepensahan na naman nito ang titulong ito laban sa isang Pinoy na tubong Manolo Fortich Bukidnon na si Melvin Jerusalem, na kung sa tangkad lang ang pag-uusapan ay mas matangkad ang Hapones ng 2 pulgada dahil itong si Jerusalem ay may tangkad na 5'2 lamang. Sa umpisa ng laban ay naging kalmado lang ang Pinoy, na parang buitring naghihintay ng tamang pagkakataon para ito ay umatake. Habang ang Hapon ay agresibo, dahil 6 na pinuboxer na ang pinabagsak nito, kaya naman sanay na ang mukong na to na lumaban sa buksingerong Pinoy. で、切れるんでパンチが。優勝していますが、 11のノックアウト勝利があるという選手だっているジェルサイフです。ま、非常にいいパンチを持って。あ、2入っていきます。左ボディをジェルサイフ打ってくる印象ですね。はい。ピンジンのスピードがあるんで、ええ、はい。そこは挑戦者から言うと右ですね。仮に内チャンピオンからすると左ですね。あれがジャブのようになってくるんで、ええ、はい。おっ、いいですね。 当たりました。はい。そう、左が一つのポイントになってくる。そうですね。はい。あ、お、しかし入れましたね。ええ。やはり一筋縄ではいかない最強調整。もうちょっと僕ちゃんとゆっくり来てみたんですけどね。結構行ってますよね、序盤から。そうですね。このあたりが右のフック、やっぱりいいパンチあるんで。いや、パンチありますね。はい。お、相手に来ました。まあ、まだ掴めきれてないところ。 ボディ、すごいボディ。サイボディ。そうですね。まあでも世界クラスになってくると別に。ボディ。このあたりのボディワークが粒子らしい、本当に相手をひらりとかわしていく、このジャブとかもね、下に打ってるんで、はい。あれがやっぱり、ワン、相手のがいいですね。やっぱり内訳の意識っていうのも試合通して大事ですよね。入りました、谷口。Alam naman nating lahat na isa sa kahinaan ng kaluwiting boksingero ay ang suntok na right straight. Kaya naman ang pumutok ang suntok na ito sa mukha ng Hapones ay gumulong-gulong ito at pag-iwang-gewang sa pag-asang makatayo muli. Hi. 強い強いというふうには言われている。